Hello, ripengrang, na·simang sakantikon anga JMX channel-ona rimchaksoa mo. Indakemingna, ripengrang, ia da·alde chinga YouTuber-ara gronga maina chinga ian video kal·enga. Na·simangna chinga ia video-ko chinga na·simangna description box-o on·atgen, na·simang niangna man·gen mo. Nemna na·simang support ka·bo, na·simang dakchakpabo mo. Nemna na·simangna anga ia channel-ni link-ko description box-o on·atgen, nemna na·simang sani mabao man·gen ine unoba donga mo. Ian mama Ringrangni, M Sangma, M Sangmani channel, angni channel man·gen. Oe, na·simang nikrangna man·gen mo. Nemna na·simang sakantinan anga ia da·o ia na·song hai chonggen mo, ian JMX channel-ni owner ong·a. Indemingna ian na·song ki·sangchi nikatenggen mo. Ian Prabit Sisik ong·a mo. Ia bini channel-oba nikrangna man·gen na·simang, indemingna angaba aganatgen mo. Aro ia saksa bini Tangrak N Marakni channel-oba nikrangna man·gen mo. Nemna plus last mo. Ia na·simangna anga aganatgen. Angni bimungan Chingkar Marak TV ong·a. Na·simang angni channel-oba nikrangna man·gen mo. Na·simang sakantian support ka·rimbo ia family-ni gita mo, ia Ringrang S Manda dakchakaniko nangenga, ripengrang, na·simang sakantikon anga mol·molpana sika. Hai support ka·bo, A·chik ska ong·emna, A·chikrang ong·emna mo, an·ching hai apsan gitchamba gitalba ia video-ko share ka·e dakchakbo mo. Na·simang community hall-o na·simang share ka·e dakchakpachinani, na·simang sakantinan anga kan·dike, na·simang sakantinan chingni ia YouTuber skarang aganatgenkon, maiba maiba kattarangko aganatgen hai. Ari nikisan aganatgen, kan·dike aganatgen mo. Maina da·al chinga film shoot ka·a, angni channel-na shoot ka·a, Ringrang M Sangma ingipa channel-o re·angbo, re·angemna na·simang video-ko bon·e nibo aro dakchakatpabo mo. Na·simangni dakchakanikoba chingaba nangenga, unigimin ka·sachakgenchim ong·ode dakchakatbo aro ia gimikan channel ge·brak donga, ia gimikkon apsan support ka·bo jat ska jat na·simang ka·sachakgenchim ong·ode mo. Dakemina angni agananide iasan ong·aigen, dakemina ian mama James maikoba agangenkon bina on·atgen mo. Hai, changsade angni aganade dake ong·gen. Maina angni ka·sara YouTuber skarang, angni ripeng skarang, angona da·al re·baa, indiba anga bisongko rimchaksona gita man·ja, ra·sona gita man·jaha. Welcome ka·sona man·paja. Da·alde film chinga shooting ka·a. Ia mama Ringrang S Mandana, na·simang M Sangmana. Na·simang bini channel-chi re·ange dakchakbo, anga description box-o link on·atgen. Aro mama Singkal donga. Aro ia mai minga? Tangrak M Marak. Tangrak M Marakniba donga, unikoba description box-o on·atgen. Aro ia Prabit Sisik. Ia. Mobile busy. Mobile busy. Jikna dakenga bede. Jik man·kuja. Na·simang dakchake donatbo. Aro plus angnaba na·simang dakchakpabo, angaba dakchakaniko nangpaenga, na·simang dakchakaniko, na·simang dakchakaniko nangpaenga. Aro soba sadarang agangen ong·ode, aro kurang sumbang. Like ka·bo, like ka·bo, share ka·bo ne. Indemina ripengrang, bisong aganjanokna, indemina chingni ia da·alni vlog video-kode na·simangna chinga support ka·aniko nanga, indemina chingni agananide chede sakantian chede bye bye daksokainokmo. Ripengrang, ambino na·simang dakchakaniko, na·simang support ka·aniko nanganiko chingade agane, chingni agananide da·alde chede donation sakantikon bye bye mo. Bye bye. Bye.